Tu peux arrêter de rigoler comme une sorcière, la folle. Tu saoules, je suis sûre que on n'a pas avec tes copines là et tu rigoles de ouf. Tu saoules. Non. Arrête de mentir, juste arrête de rigoler, ok? Dis oui. Oui. Merci, bye. Vas-y, reprenons alors. Il me reste quoi à faire? Alors, anglais complété en autonomie, les feuilles du mois de septembre collées dans mon petit carnet de 6e, plus rapporter la fiche d'enseignement. Français, lire plusieurs fois la méthodologie. SVT, faites la question 1 du 1. Ok, et c'est tout. Bon, bah ça va.
vas rigoler, tu me saoules avec ton rigoler là. Il y a un rire de C'est quoi cette blague là? Mais je ne rigole pas moi. Mais je m'en fous, c'est pas moi, donc t'arrêtes maintenant avec tes hallucinations, ok? Mais il y a un Je m'en fous, c'est pas moi, donc tu viens pas m'agresser, c'est pas moi. Allez, bouge, puisque j'étais en train de dormir là. Ouais, en train de dormir avec la lumière et comme ça, avec les lunettes aussi. Ouais. Eh ben dis donc, comment tu dors bien. Comme tu dors, j'ai mis mon téléphone là. Et une roulade. Youha! Yeeha! Je crois que je suis une folle. Alors que c'est faux, hein? Et ça peut me faire peur. Ouais, c'est pas possible là. Bientôt. Non, je dirais rien. Vas-y, dors. Je peux dormir. Je peux dormir. Oui.